Gachlec. Slick Gachlec. Helo na, mae'n amser I cam 2, lliw hufen, tric Gachlec. Dyma ni'n cael yr ail sesiwn fach. Ydych chi'n barod? Barod? Da iawn chi. Nawr I ni'n mynd drwy'r seiniau. I ni'n mynd I fynd drwy'r seiniau yn gyflym. Edrych ar y sain. Dweud e, ac yna fyddwn ni'n dweud gyda'n gilydd. Iawn? Pa sain? Pa sain? E. O. I. V. V. A dyna ni. Ni wedi mynd drwy'r seiniau, rhai o'r seiniau beth bynnag yn gyflym iawn. Nawr, mae'n amser syllu ar y ser. Ydych chi'n barod? Dilynwch bys Mrs Jones, dwedwch pob sain ac yna darllen y gair. 1, 2, 3, bant a ni. P-I-N-T, pint. Beth yw e? Pint. C-E-F-N, cefn. Eto, C-E-F-N, cefn. Cefn. B-W-R-dd, bwrdd. Unwaith eto. B-W-R-dd, bwrdd. Bwrdd. Dyma ble byddwch chi'n bwyta eich brecwast ar y bwrdd. F-E-R-M, fferm. Fferm. Mae gwartheg ar y fferm. Ll-o-ff-t, llofft. Unwaith eto. Ll-o-ff-t, llofft. Llofft. Dyma ble byddwch chi'n cysgu. Yn y llofft. F-w-r-n, ffwrn. Ac unwaith eto. F-w-r-n, ffwrn. Ffwrn. Ffwrn I goginio. I goginio. Nawr, yng ngham 2 mae angen papur a phensel. Oes gyda chi bapur a phensel yn barod? Nac oes. Ewch i'w nôl nhw. Ewch yn gyflym. Ffwrdd â chi. Gobeithio bod chi wedi dod o hyd I bapur a phensel. Y tro yma, ni'n mynd I edrych ar y llun, dweud beth yw e, yna y bysedd, ac yna I chi mynd ati I ysgrifennu'r gair. Cofiwch, pam I chi'n ysgrifennu'r gair, dwedwch y sain bob tro wrth ysgrifennu'r seiniau I lawr. Mae hynna'n eich helpu chi. Felly, beth? Pint. Bysedd. P-I-N-T. Ysgrifennwch y gair. Pint. Cofiwch ddweud y sain bob tro.
chi'n gywir. Mae angen p, e, n, t. Bob un o'r seiniau yna. 4 sain. 1, 2, 3, 4. Iawn, ymlaen â ni. Beth? Cefn. Cefn. Bysedd. C, e, f, n. Ysgrifennwch y gair. Ydy strybedi cymorth tric a chlic gyda chi? Os ydyn nhw, gallwch chi ddefnyddio rhain i'ch helpu chi. Os nag nhw, peidiwch â phryderu, gwnewch eich gorau glas. Dewch i ni weld, ydych chi wedi ysgrifennu cefn? Ydych chi'n gywir? Ydych? Da iawn chi. Beth? Bwrdd. Bwrdd. Bysedd. B, w, r, dd. Eto. B, w, r, dd. Bwrdd. Ysgrifennwch bwrdd. Barod? Ydych chi'n gywir? Drychwch yn ofalus. Ydy bob llythyren yn y drefn gywir? B, w, r, dd. Bwrdd. Fferm. Fferm. Bysedd? Pf, e, r, m. Ysgrifennwch y gair. Fferm. Dewch i ni weld. Dyma ni. Ac ymlaen i'r un nesaf. Llofft. Llofft. Bysedd. O, f, t. Llofft. Ysgrifennwch y gair. Dywedwch y sain bob tro wrth ysgrifennu. O. T. Rwy'n siŵr bod chi'n iawn y tro yma. Dewch i ni weld. Ydych chi'n iawn? Da iawn chi. A dyma ni'r un ola. Beth yw e? Ffwrn. Ffwrn. Bysedd. F, w, r, n. Ysgrifennwch ffwrn. Nawr te, ydych chi'n gywir ar yr un ola? Ydych? Edrychwch yn ofalus. Da iawn, ardderchog. Da iawn chi. A dyna ni, sesiwn fach cam 2 hufen wedi dod i ben. Pob hwyl!